Welcome back again viewers and subscribers The 2018 and 2019 Champions League quarter final FC Porto at home FC Porto vs Liverpool Porto is a very good team at home For the last 5 match Porto play at home They win So Porto is not a show over In Portugal, Russia in Portugal Last time Liverpool play them in a Champions League At Anfield Liverpool come up victorious To love So Porto is nat a shubofa, ekspesyal nan de champion zik. Porto is a veri gout tim. Dis Porto tim, if e allow dem fo play de bal an play dem fokbal, dem wil erti. Liverpool hafe starta gout, dem awe. Liverpool hafe get a early gout, fe sekre de nerves. Ya anastan, ke if Liverpool sko first, Porto hafe sko four. An it impas, adon se Porto ha sko four gout pan dis Liverpool tim. Ekspesyal Ali Bekayen gout an Van Dijk. Liverpool don gey ap 4 gol fè di wòl sezye. So, mene ting Porto gwen te skor 4 pan dis. Chang defense team. So, Porto, la vèr gòd team. Dem a gò startan fòs. Liverpool, dis gen gwen te sot Liverpool. Ka Liverpool gwen te play Porto. Porto a fò kom out. Ka dem a fò skor. Dem a fò skor gòl se dey. Poto a fo komout se so dis a go play nan Liverpool an. Liverpool a de best kontorating team in a de world football right nou. So, Liverpool av play a ki an earth Poto. Poto av play a ki an earth Liverpool. Liverpool ki an give up nou li pa set play a round the box. Ka dem av some, dem av pepe. Very good head of the ball. You understand so? Liverpool a fo give up less free kick round the box. Dis Liverpool tim nou, wen dem play at ome dem, wen dem play awe dem, alwes play pan a konta. Frighten, Monsala, Mane av peace. Dem av navigator yi midfield, wav av jiv di bal av peace. Se so Liverpool av peace all over the pitch. So, dis game, Porto, nou en Porto, af a komout kom play. Dis game sou Liverpool. An, wame think ou di game gwen te don, wach out di video, si nan last wad. So, Robert Jump, farm, sa de mani, in best season ever in England, 21 goal. Monsola, Monsola, um, play, um, sign for Liverpool last year. Now, the, the quickest player for Liverpool to ever score 52, 52 goal. The quickest player there. So Monsola, bak, the monkey half, bank, farm, Roberto Firmino. Playing very good, but need to more to add more goal, but... different from goal he my set up, play my link up he must play very good so is a must, is a liverpool must score today if liverpool want to, to, to go to the semi final they must score today cuz i think porto going to score You understand? And porto at home with the crowd so that can change the game the 13 man the, the, the 12 man it porto have them supporter back so they are mean the game. Two love is no lead. Porter in the game, so all Porto needs to do is just come out, play them normal football or them normal play at home. But they must be careful how them lose the ball inside of the midfield. Cause Liverpool Frank counter. Liverpool just need one chance. Watch Liverpool versus Bayern Munich. They don't get a lot of chance, but when they get them chance, they make it count. So Porter. Ya fwa watch out fwa Marnie, Salah, Femina Expression navigator Ya understand so Ya fwa jump in a di am My preferen level wame da like fwa si kom Kom tomaro Alice Bekka in goal Alice Bekka Please don't give me na heart attack Alice Bekka Alice, wene fwa kom fwa di bal Ya bal wat fwa di last few game dem Alice, kom an help di defense Alice Van Dyke has shield up the ball. He need to come off the line and come for the ball and stop ball watch. And make Van Dyke a ton and jiggy. So, Alistair, right, I know he is a very good goalkeeper. I'm confident in you. He are one of the best goalkeepers in the world right now. So, come and help the defense. When you come for the ball, come for the ball and stop ball watch. So, Alistair, right, Chent, I bring him back um, Matic. Um, Matic. Matich, Matich, Matich play for Manio, Matik bring in back, bring in back Lovren for Matik, Liverpool have a needy piece, so bring in back Lovren, Van Dijk, Robertson, and Endese, me a ye like Endese is a look a bit doubt for this match, I don't know truth it is, but, if Endese fill a fit, the, if Endese full a fit, me a use Endese, Fabinho, an navigator ay da yon mit fi. You know we a go get from Liverpool front sheet. Goals. P.S. Salah, depan farm. An I think yon gwen te skop an pote tomorrow. Mane, ver good player. My favorite Liverpool player da sa de Mane. Fe mi, you know, dis brother rök a ah, ah, hard for the team but it always they get, they, they, they im ne get de love we m seposed te get more from the media is all about Salah. Y anastan? An mani, im don get de love wèm suppose te get from di mida, is all about Salah alwez a grabbe in di headline. Wish mi nan wap problem id da. Salah is a very talented player an depan farm right nou. So, if Endesir a dout, mi da go id Genie, Fabine 96, an Navicator. But if Endesir fit, mi da, mi da, um, Endesir an um, Fabine A ma, a, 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 an, an, a, a, a Navikator So, Liverpool I think Liverpool have two goal inna dem Porto, Liverpool are two strong for nou So, me a expect a 2-1 win 2-1 victory for Liverpool FC Come on Red, share, like the video, comment And tell me what you think about the, the new background If you like it, gentlemen Viewers and subscribers, I'm out.